Кадыров Рамзана дӀахьединера, ша къоман агенталла кхоьллина махкал арахьа бехачу нохчашна гӀоьнна аьлла. Оьшший те Европехь бехачарна Нохчийчуьра цу кепара гӀо аьлла дара оха дӀадаханчу кӀирнахь хӀоттийна хаттар. Цунна делла жоьпаш иштта ду. Кадыровс махкал арахьарчу нохчашна гӀо дан агенталла кхоллар бен башха дац шена аьлла цхьа а респондент ца ваьлла. И гӀуллакх хаза хаа бу, цу тайпа институт оьшуш ю аьлла жоп делла 8%. Ткъа цу тайпа агенталла оьшуш яц, нохчашна гӀо дан Ӏалашонца кхоьллина яц иза аьлла жоп делла 92% хаттарна жоп деллачу наха. Дагадоуьйту, оха бина таллам Ӏилманца нисбина ца хилар, жоьпаш деллачарна хетарг бен ца гойту кхо. Нагахь шу оцу жамӀашна реза дацахь, уьш хийца аьтто бу шун Маршо радион сайта тӀехь кхаж тесна. Кхо дабл ю радиомаршо тӀадам ком.